Ногбоны райдайӕн куыд ӕхсызгон у ӕвӕдза ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн дӕр зӕгъын, уӕ райсом хорз! Уӕдӕ ӕз уыцы фадатӕй куыннӕ хъуамӕ спайда кӕнон, ис ма мын арфӕтӕ ракӕныны фадат. Йемӕ ӕнӕ фыдбылызмӕ зӕрдӕрухс ут! Арӕх афтӕ вӕййы, уӕлдайдӕр та уалдзыгон бонтӕ ӕмӕ адӕймагыл цыдӕр ӕнахуыр ӕнкъард хъуыдытӕ уӕлахиз кӕнын райдайынц. Уый та хъару лӕмӕгъ кӕны. Фӕлӕ уыцы зианхӕссӕг хъуыдытӕ фӕсурыны тыххӕй адӕм ӕрхъуыды кодтой сӕрмагонд бон ӕмӕ хуыйны ӕрхӕндӕгдзинады не руадзыны бон. Мамӕ та цымыдисаг кӕсы, уӕдӕ ацы фарстыл кусӕг специалисттӕ та цавӕр мадзӕлттӕ зонынц зӕрдӕйы уаг фӕхуыздӕр кӕнынӕн? Не студийы уазджытӕ нын радзурдзысты. Уӕдӕ махӕн та абон нӕ сӕумӕрайсомы студийы уазджытӕ сты психолог Икъоты Индира. Дӕ райсом хорз, Индира. Райсом хорз, Алина. Ӕмӕ йог Тменаты уый дӕр Индира. Афтӕ рауад абон нӕ равдыст. Уӕдӕ ма зӕгъут, ӕцӕгӕйдӕр, ӕвӕццӕгӕн дӕуӕй райдайдзыстӕм, нӕ Индира. Мӕнӕ мӕ разы чи бады, хӕстӕгдӕр мӕм чи уыцы Индира. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ арӕх вӕййы, мӕ адӕймаг куыддӕр йӕхимӕ ныхъхъус, афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ? Цӕмӕндӕр къӕртт кӕнын райдайы, Цы сусӕгдзинӕдтӕ ды дӕр зондзынӕ, цӕимӕ баст сты, уыцы ӕнкъарддзинад цӕмӕ ӕрбынат кӕны адӕймаджы уды? Сӕйрагдӕр цӕмӕ ӕрбынат кӕны? О, мӕнӕн мӕ куыст афтӕ амоны, ӕмӕ куыд психолог фыццаджыдӕр тынг лӕмбынӕг байхъусын адӕймагӕн йӕ рыстдзинадмӕ, йӕ зӕрдӕйы бын цы хъарӕнтӕ вӕййы. Ӕмӕ уӕд уымӕ гӕсгӕ мӕ куыст спълан кӕнын. Дарддӕр ма мӕ зӕгъын фӕнды, ӕмӕ адӕмӕн ӕз банкъарын, цӕймӕ мӕм ӕрбацӕуынц. Цӕймӕ баст у, нӕ? Цӕймӕ баст у. афтӕ зӕгъӕм, О, ӕмӕ уымӕн мӕ зӕй мӕхиуыл куы нӕ банкъарон, уӕд ын мӕ бон нӕ уыдзӕн баххуыс кӕнын ахсджиагӕй. Стӕй ма мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ фылдӕр мӕ куыст у сывӕллӕттимӕ. Кусын ӕвдай цыппӕрӕм рӕвдауӕндоны. Нӕ сӕргълӕууӕг та у Хъараты Римӕ, кӕцы тынг ахсджиагӕй кусы, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕн уа хуыздӕр уавӕртӕ. Нӕ хъомылгӕнджытимӕ дӕр фӕархайы, фӕдзуры сын, цӕмӕй мах стӕм ам сывӕллӕтты тыххӕй ӕмӕ куыд, куыд сӕ уарзӕм, фылдӕр сын нӕ уарзондзинад куыд дӕттӕм. Индира, ды кусыс сывӕллӕттимӕ? Дон дӕр ис сывӕллӕтты, нӕ костюмы кусыс. Асадӕн дӕр ис. Ӕмӕ йога уый зындӕр у сывӕллӕттимӕ кусын ӕви хистӕртимӕ дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕви алыхуызон куыст у? Алыхуызон куыст у. Ӕмӕ хистӕртӕ фылдӕр ӕмбарынц ӕмӕ хуыздӕр сӕ бар сӕм хуыздӕр хъусы. Сывӕллӕттӕ не мбарынц уыйбӕрц, фӕлӕ фӕлмӕндӕр сты. Ӕмӕ сывӕллӕттимӕ кусын куы райдайа, уӕд дзӕбӕх бындур сӕвӕрдзынӕ ӕнӕниздзинадӕн, уже хистӕр адӕмы кӕй хӕссынц, уӕд. Ӕмӕ мӕнӕ, зӕгъӕм, йог Уый психолог дӕр у, куыд дӕм кӕсы? Ноджы фылдӕр у. Уымӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ йо искуы ды цыдтӕ зӕгъӕм? На, фӕлӕ мӕ тынг фӕнды. Ӕрбацы. Ныртӕккӕ ног зонгӕ нын фӕзынд Индира ӕмӕ зӕрдӕ дарӕм, ӕз дӕр никуы уыдтӕн йогӕ, никуы цыдтӕн ӕмӕ кӕд нын исты рауаид, нӕ Индира? Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, ер, цӕмӕй ё цы нкъарддзинадӕй дӕумӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн ахӕм адӕм ӕрбацӕуынц, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ йогӕйы сӕйраг хӕс у, ома цӕмӕй физикон ӕгъдауӕй нӕ, фӕлӕ фылдӕр моралон ӕгъдауӕй, цӕмӕй адӕймаг цӕрынӕн ӕнцондӕр уа, ё цы нкъарддзинадӕй куыддӕр ныууадза уыцы нкъарддзинад, нӕ, куыд дӕм кӕсы? Ну, ӕз цӕйбӕрц бамбӕрстон йогӕй хабар, уымӕ гӕсгӕ афтӕ у. Сау зӕхмӕ куы рхизы, уӕд адӕймагы буары мидӕг ӕрхизы. Мӕ адӕймаг зӕххы куы фӕцӕры, уӕд ӕй зонӕм, ис ын уд ӕмӕ йын ис буар. Ӕмӕ афтӕ рауайы, бирӕ адӕмтӕ сӕ зонд ӕмӕ сӕ буар фыццаг бынаты сывӕрынц. Ӕмӕ сын уӕд сӕ цард гыццыл иннӕрдӕм ацӕуы ӕмӕ раст фӕндагыл нӕ. Ӕмӕ ӕнкъарддзинад фыццаг вӕййы гыццыл, уый фӕстӕ рӕстӕг цӕуы фылдӕр кӕндзӕнис, уый фӕстӕ зындзинӕдтӕм расай. Хер уды хъӕд фыццаг бынат куы вӕрай, уӕд ӕндӕр хызон цард кӕныс. Индира, ома дӕ афтӕ зӕгъын фӕнды, кӕддӕр раст бамбӕрстон, нӕ дуджы уӕлдайдӕр фылдӕр адӕм кӕсынц ӕддаг бакастмӕ, нӕ? Ома адӕймаг йӕ уӕлӕ цы скодта йӕ дарӕсмӕ, фӕлӕ удыл фылдӕр куы тыхсиккой, уӕд ӕнкъарддзинад дӕр къаддӕр уаид, дӕумӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъыс, нӕ? Йӕ уд фыццаг бынаты чи вӕры, афтӕ чи цӕры, уыдонӕн ӕнцондӕр цӕрӕн у. Йӕ удӕй хъуамӕ алцыдӕр аразгӕ уа. Йӕ буары фӕстӕг цӕуай, уый ӕнкъарӕнты фӕстӕг цӕуай, уӕд уды фӕндагӕй ахиздзынӕ. Индир, Ныр ды та куыд зӕгъдзынӕ, дӕумӕ арӕх вӕййы ахӕм мӕнӕ куыд зӕгъы Индира, ома адӕм, зӕгъӕм, се ӕддаг бакастмӕ чи цӕуы, фӕкъуылымпы вӕййынц царды мидӕг. Арӕхдӕм вӕййы ахӕм адӕм ӕрбацӕуынц курдиатимӕ, дарддӕр цы кусон, ӕмӕ йӕ ды уыныс, кӕцы адӕймаг фӕкъуылымпы и царды. Мӕ дӕуӕн фылдӕр кӕстӕртӕ вӕййынц, нӕ хистӕртимӕ нӕ кусыс? Ӕз фылдӕр кӕстӕртимӕ кусын, ӕнӕмӕнг у. Вӕййы махмӕ рӕвдауӕндоны ис алыхуызон сывӕллӕттӕ. Йе зӕгъӕм, ӕппӕт фыццаг афӕдз куы райдайы, уӕд сын скӕнын психологон диагностикӕ, афтӕ йӕ хонӕм мах психологтӕ, ӕмӕ сбӕлвырд кӕнын мӕхицӕн алы уыцы сывӕллӕтты хсӕн вӕййы сӕм алыхуызон психологон проблемӕтӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст сывӕллӕттимӕ нӕ кусын, сӕ ныййарджытӕм дӕр сын фӕдзурын. Уымӕн ӕмӕ афтӕ нӕ ацӕудзӕн мӕнӕн мӕ куыст. Ӕз ӕрбахонын ныййарӕджы, скӕнын консультаци. Ӕмӕ йын фӕзӕгъын, абон изӕрӕй цы куыст бакӕндзынӕ дӕ сывӕллонимӕ. Ӕрмӕст уый нӕ, фӕлӕ ма хъомылгӕнджытӕ дӕр. Ӕртӕккӕйы ног федералон государственный стандартмӕ гӕсгӕ афтӕ кусӕм мах иумӕйагӕй ныййарӕг, сывӕллон ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ. Ӕмӕ дзы уӕд рауайы. Ӕмӕ дын дзы зындӕр кӕимӕ вӕййы кусын? Ныййарджытимӕ. Ныййарджытимӕ. Вӕййы ахӕм ныййарджытӕм мӕм куы фӕдзурай, мӕн куы зӕгъай, афтӕ ма афтӕ ахӕм психологон проблемӕ дын ис. Нӕ фӕнды. Нӕ йӕ фӕуыны у йӕхӕдӕг. Ӕмӕ йӕм уӕд фӕдзурӕм, цӕмӕй ӕрбацӕуа группӕмӕ ӕмӕ ӕркӕса иннӕ сывӕллӕтты хсӕн йӕхи сывӕллон куыд дары йӕхи, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уӕд фӕзӕгъы, у цӕгӕй дӕр ай мӕхӕдӕг ӕй куы нӕ уыдтон мӕ сывӕллон. Мадам куыд кӕсы Индира, мӕнӕ депресси кӕй хонынц, нӕ? Сабибонтӕй райдай, ома хъӕуы ныртӕккӕ ды кӕстӕртимӕ кусмӕ, уӕд хъӕуы райдайын кӕстӕримӕ, цӕмӕй уыцы депресси Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг у сывӕллонимӕ йод кусын хъӕуы йӕ гыццыл ерынмӕ, цӕмӕй йын и фӕстӕ мацы ма сайа, исты низмӕ, афойнадыл ын баххуыс кӕнын фӕхъӕуы. Ӕмӕ уый мадӕлтӕй аразгӕ у. Ӕмӕ фылдӕр хатт, зӕгъӕм, цавӕр психологон зындзинӕдтӕ вӕййы кӕстӕртӕн? Вӕййы сын уды тарст, вӕййы сын, мӕнӕ зӕгъон та йӕ психологон терминӕн гиперактивный сывӕллӕттӕ, ой, ахӕмтӕ сын вӕййы, ӕмӕ фӕкусын ахӕм методикӕтӕй, зӕгъон, сӕудон дӕр аргъау терапия, доны терапия, ӕнгуылдзты хъазт дӕр фӕкӕнӕм, ӕмӕ уыдон тынг ахсджиаг баххуыс кӕнынц сывӕллӕттӕн. Зӕгъӕм, афтӕ уыцы психологон низты кӕстӕртӕн, кӕд сӕ афтӕ схонӕн нӕй, уӕддӕр афтӕ цы зӕгъдзынӕн, уыдон ӕрдзӕй вӕййынц ӕви, зӕгъӕм, сӕ ныййарджытӕй дӕр аразгӕ, фылдӕр хатт цӕмӕ вӕййынц? Ӕрдзӕй дӕр вӕййы, о, ӕнӕмӕнг ӕрдзӕй. Индира, Ер ӕз йогӕмӕ никуы цыдтӕн. Уӕдӕ мӕнӕ иннӕ Индира дӕр никуы цыди. Ӕмӕ ис ахӕм йогӕ, куыд ӕй зонӕм, куыд нын ӕй загътай ды дӕр, афтӕ фылдӕр йогӕ моралон ӕгъдауӕй куыст у, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ ер исты хуызӕн, зӕгъӕм, упражнени ис, цӕмӕй ныртӕккӕ ӕз ӕрбацыдтӕн студимӕ ӕнкъардӕй, Алина ӕнкъард у, ӕмӕ зӕгъӕм, ахӕм упражнени скодтон, ме нкъарддзинад кӕдӕмдӕр алыгъд. Ахӕмтӕ ис хуымӕтӕг цӕмӕй баххуыс кӕна адӕмӕн. Мӕнӕ телеуынадмӕ кӕсты дӕр феной ӕмӕ уыдон дӕр сӕхицӕн куыд ӕххуыс кӕной, афтӕ. Ис нын исты? Хуымӕтӕг хонӕм сӕфтӕ поза. Ахӕм хуымӕтӕг нӕй. Йогӕйы позӕтӕ иуылдӕр дих кӕнынц. Иутӕ лӕугӕйӕ кӕнынц, иннӕтӕ гуыбырӕй, иннӕтӕ фӕстӕмӕ гуыбыр, иннӕтӕ сӕрбынмӕ. Ома дӕ афтӕ фӕнды зӕгъын, алы къорд дӕр кӕцы ранымад, кӕцы зӕгъыс, уыдон сӕрмагондӕй истӕуыл дӕр ахадынц, нӕ? Адӕймагыл. Мӕнӕй афтӕ зӕгъын, иу упражнение бахӕс кӕндзӕнис. Ома хъӕуы кусын ӕмӕ кусын, нӕ? Урок фӕцӕуы, уӕд вӕййынц афтӕ, что иутӕ лӕугӕйӕ фӕкӕнынц, иннӕ фӕстӕ гуыбыртӕ, уый фӕстӕ сӕрбынмӕ, уый фӕстӕ Ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, йогӕ райсомӕй хъӕуы кӕнын ӕви райсомӕй афтӕ хорз нӕу, куы йыл архайа, уӕд? Ӕппӕтӕй хуыздӕр райсомӕй. Райсомӕй, Ӕппӕтӕй хуыздӕр. Сӕ бон кӕмӕн у, мӕнмӕ авд сахатыл вӕййы. Цыма психологон хъуыддӕгтӕ исты ӕмӕ афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы исты ӕвзӕр хъуыды мӕ сӕры февзӕрд, ӕмӕ ӕнкъард кӕнын райдыдтон, мӕнӕ ӕз. Уый та ӕз уыдзынӕн. Ӕрбацыдтӕн студимӕ ӕнкъард кӕнынмӕ. Ё цы ӕнкъарддзинад ӕз куыд фӕсурон психологийы руаджы дӕумӕ гӕсгӕ? Фыццаджыдӕр хъуамӕ цы бакӕнон мӕнӕ ӕз, куыд дӕм кӕсы? Ӕз мӕхӕдӕг тынг уарзын музыкалон терапи, афтӕ йӕ хонын. Уарзон музыкӕмӕ куы байхъусӕм. Адӕймагӕн, мах Ирыстоны цӕрӕм, ӕмӕ адӕймагӕн ис хӕларудхӕрдтӕ. Уыдонимӕ дӕр куы адзурай, нӕ, уӕддӕр уый тынг хорз у. Хъыгагӕн, махмӕ психологтӕм афтӕ арӕх нӕ цӕуынц. Европӕйы тынг цӕуынц, фӕлӕ махмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕма ӕрцыдысты уыцы хъуыдымӕ. Ӕмӕ кӕд психологджы къухмӕ не рхауай, уӕддӕр, ӕз куыд загътон, афтӕ ис ӕмгӕрттӕ, ис адджын бинонтӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй де нкъарӕндзинад дӕ мидӕг ма дар. Уымӕн ӕмӕ и фӕстӕ, мӕнӕ куыд фӕзӕгъӕм, депресси исты низ ма сайдзӕни. Уый тыххӕй йӕ зӕгъ. Ома, афтӕ зӕгъыс ма, Ирыстоны дӕр уыцы хабар ис, куыддӕр уӕлдайдӕр сылгоймӕгтӕ дзурын уыйбӕрц аив нӕу. Ды та афтӕ зӕгъыс, ома, дӕ хӕстӕджытимӕ дӕ радзурын ӕй хъӕуы дӕумӕ гӕсгӕ, Радзурын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнг. Уымӕ ма дӕхимидӕг куы дарай, уӕд уый ӕрбынат кӕны. Ӕрбынат кӕны ӕмӕ, куыд загътон, исты низмӕ дӕр асайдзӕни ӕнӕмӕнг. Уый тыххӕй зӕгъын хъӕуы. Ӕмӕ мӕнӕ куысты руаджы та афтӕ куы фӕдзурынц, бирӕ кусын хъӕуы, ӕмӕ уӕддӕр дӕ депресси Полицийӕн, зӕгъгӕ, уый хорз хос у, куыд дӕм кӕсы? Адӕймаг уарзон куыстмӕ куы цӕуа алы бон, уӕд уый йӕхӕдӕг уый депресси исы. Йе зӕгъӕм, сывӕллӕттимӕ кусын мах ӕз дӕр, мӕ хъомылгӕнджытӕ дӕр, нӕ хицау дӕр, махмӕ вӕййы алыхуызон мероприятитӕ ӕмӕ гъеуым нӕ депресси фӕсурӕм уайтагъддӕр сывӕллӕттӕм гӕсгӕйӕ. Уӕдӕ мах та горӕты цӕрджытӕн скодтам ӕрфарст. Куыд фӕсурынц уыдон та се нкъарддзинад? Ӕмӕ сӕм байхъусӕм, уӕд та ма исты ногдзинӕдтӕ базыдтам, нӕ? Байхъусӕм сӕм. Ӕз мӕнӕ ме мбалмӕ рацӕуӕм, ӕмӕ фӕбадӕм, фӕныхӕстӕ кӕнӕм. Искуы ацӕуӕм, нӕхи аирхӕфсӕм искуы. Врасплох прям поймали. Вот. Видите, гыццыл сакло висит. Да. Сызгъӕрин сыкъулӕй фӕлдыг. Зарджытӕй. Зарджытӕй? Мӕ зӕгъӕм, де мбал ӕнкъард кӕны, уӕдӕй цӕмӕй схъӕлдзӕг кӕнис ерын? Мӕ ныхасӕй. Ӕртӕккӕ, уымӕ исты хорзӕй зӕгъ. О, йӕ зӕрдӕ рухс дӕр. Индира, куыд дӕм кӕсы, ӕрдзы ивддзинӕдтӕ ныртӕккӕ мӕнӕ махӕн дӕр афтӕ рауад нӕ равдыст ӕрдз фӕивта, зӕгъгӕ, фӕивдзӕн. Ӕмӕ эродон та адӕймагыл ахадынц? Ӕнӕмӕнг. Ӕнӕмӕнг афтӕ зӕгъдзынӕн, уынынмӕ ӕртӕккӕ нӕ экологи дӕр нал бӕззы. Ӕмӕ афтӕ куы зӕгъон, мӕнӕ хистӕртӕ сӕхи ӕвзӕр хатынц, ӕрмӕст уыдон нӕ, кӕстӕртӕ дӕр. Ервӕйы ма боныхъӕд дӕр нӕ бӕззы ӕмӕ куысты дӕр арӕх фӕдзурынц, йемӕ сӕр рисы, йемӕ зӕрдӕ рисы ӕмӕ уыдон уый дӕр нӕ. Иннӕ Индирӕй дӕр афӕрсон ӕдӕ куыд Индир, йога цӕмӕн ӕххуыс у адӕймагӕн? Сӕйрагдӕр йӕ хӕс цавӕр у йогайӕн? Йогайы дӕ кусын куы райдайыс, уӕд адӕймагӕн йӕ хъуыдытӕ мидӕмӕ раздӕхынц. Мӕ ӕддейы цы хъуыдытӕ и, уыдон ахауынц. Ӕмӕ адӕймаг буаронмӕ кусгӕ йӕ сӕрызонд улӕфын райдайы. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг цалмӕ йогӕйы мидӕг кусыс, адӕймаг баулӕфы. Ӕмӕ хуыздӕр ӕмбарын райдайы йӕхи, йӕ мидӕггаг йӕ миддуне у. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ адӕм йогӕйы фӕстӕ сӕхи хуыздӕр фембарынц, ӕнцондӕр сын вӕййы. Фӕзӕгъынц, даже куыстфӕстӕ куы рбацӕуынц, уӕддӕр мын ӕз дзӕбӕх уыди, куыд баулӕфыдыстӕм, бирӕ тыхтӕ нӕм фӕзындис. Стыр бузныг уын зӕгъын, арайсом махимӕ кӕй уыдыстут. Мӕ гӕсгӕ тынг ӕххуыс стӕм мах, арайсом сымах, арайсом нӕ телеуынадмӕ кӕстӕм. Бузныг уӕ алы райсом дӕр сымах ӕнӕнизӕн ӕмӕ азтӕ ӕрвитут. Бузныг, Алина. Иумӕйагӕй. Цӕгат Ирыстоны йӕ куыст райдыдта конкурс «Молодость Осетии». Нӕ республикӕйы кӕстӕртӕн та уӕдӕ фадат фӕзындис сӕхи бафӕлварын аивады. Алы районтӕй дзы архайдзысты 305 адӕймаджы. Конкурсы сӕйраг хӕс хуымӕтӕг нӕу. Уӕдӕ йӕ махӕн раргом кӕндзысты не студийы уазджытӕ. Уыдон та сты. Бекъойты Асланбег дӕ райсом хорз. Ӕмӕ Тауытты Виталик. Дӕ райсом хорз. Куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй Виталик архайджытӕй сӕ иу у. Уӕлахиздзау. Фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм нӕ Виталикы тыххӕй. Асланбег та йӕ саразджытӕй иу. Да. Ӕмӕ йӕ конкурсы тыххӕй мах лӕмбынӕгдӕр куы аныхас кӕниккам, куыд ӕй зонын, афтӕ фыццаг аз нӕ цӕуы ацы конкурс. Сӕйрагдӕр, куыд бамбӕрстон, афтӕ аивадимӕ баст кӕстӕртӕ сӕхи фӕлварынц аивады, нӕ? О, Йӕ сӕйраг хӕс иттӕг раст. Ацы конкурс мах кӕнӕм ссӕдзӕм хатт. Уыди нын юбилейный. Мӕ хъуамӕ скодтаиккам фарон, фӕлӕ иуылдӕр ӕй зонут, фарон нӕ уыди гӕнӕн низы тыххӕй, мӕ скодтам ацы аз. Йӕ дзы чи фӕуӕлахиз и ацы фестивалы, уый у республиканский этап Дельфийских игр. Мӕ уыдон ацӕудзысты фӕстӕ Уӕрӕсемӕ, Пермьмӕ. Мӕ уым равдисдзысты нӕ республикӕйы аивады хуыздӕр фӕсивӕды. Ӕмӕ сӕйрагдӕр, зӕгъӕм, кафджытӕ дзы архайдтой, цавӕр къордтӕ дзы уыди хайӕдтӕ? Уыди дзы 20 номинацийӕ фылдӕр. Уыди дзы кафджытӕ дӕр, уыди дзы зарӕггӕнджытӕ дӕр, уыди дзы рӕсугъд чи кӕсы стихотворени, ахӕм адӕм, уыди дзы театр, уыди дзы ирон фӕндырыл чи хъазы, ахӕм скрипкӕ, балалайкӕ, алыхуызон мадзалтӕ дзы скодта массаж. Ӕрӕджы Цӕгат Ирыстоны райдыдта фестиваль «Молодость Осетии». Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы боны дӕргъы хъуыстысты музыкӕйы зӕлтӕ. Ӕрвылазон мадзалы сӕ арӕхстдзинад бавдыстой 700 адӕймаджы. Архайдтой дзы районы минӕвӕрттӕ, скъоладзаутӕ, колледжы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ Рахизфарсы районы культурӕйы галуаны фӕндырдзӕгъджыты къордтӕ дӕр. Фестивалы архайджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой цалдӕр номинацимӕ гӕсгӕ: хореографи, вокал, инструменттыл цӕгъдынӕй ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бирӕтӕ дзы ацы сфӕлдыстадон ерыстӕ ӕрвылаз фӕархайынц, ӕмӕ йӕм уымӕ гӕсгӕ сӕхи рагацау бацӕттӕ кӕнынц. Мадзал аразджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрад, республикӕйы фӕсивӕдты хъуыддӕгты комитет ӕмӕ Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледж. Йӕ сӕйраг нысан у курдиатджын фӕсивӕдӕн сфӕлдыстады сӕхи бафӕлварын, ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ саразын. Фестивалы уӕлахиздзаутӕн та уыдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон дельфийаг хъӕзтыты сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад равдисыны фадат. Ӕлборты Алисӕ, Рӕмонты Олег, сӕрмагондӕй программӕ «Сӕумӕрайсомӕн». Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Германы ӕрдӕбон куыд загътат, ӕртӕсӕдӕ ӕмӕ фӕндзай бирӕ фылдӕр дзы уыди, бирӕ фылдӕр. Уый тыххӕй мӕ фыццаджыдӕр районтӕ сӕхӕдӕг сӕхимӕ скӕнынц ацы этап. Равзарынц ома сӕхимӕ? Уым равзарынц хуыздӕрты ӕмӕ сӕ рарвитынц уӕд республиканскимӕ. Мӕ уыдон иуылдӕр куы исӕм, уӕд ацы аз дзы архайдта минӕй фылдӕр адӕймаджы. Афтӕ ну, алы аз дӕр дзы вӕййы, фӕлӕ дзы уыйбӕрц фыццаг хатт уыди. Ӕмӕ иуылдӕр уыдысты дзӕбӕх, нывыл, чи бацӕттӕ кодта йӕхи, ахӕм фӕсивӕд. Ӕмӕ дзы ацы аз исты ивддзинӕдтӕ ӕрцыд? Ивддзинӕдтӕ дзы, уал, ну, Куы зӕгъӕм, мӕнӕ исты тынгдзинад дзы баивтам, зӕгъгӕ, уӕд раст нӕ уыдзынӕн. Алы аз дӕр фӕцӕуы дыууӕ раны. Иу дзы вӕййы фӕсивӕды галуаны, кафт, зарджытӕ, театр, художественный ныхас, уыдон вӕййынц уым. Йӕдӕй, куы зӕгъӕм, инструменттӕ, уыдон та вӕййынц аивады колледжы. Мӕнӕ иу ахуырдзау нӕм и махимӕ дӕр, кӕцытӕ фӕуӕлахиз сты, ӕртӕйӕ уыдысты ӕмӕ дарддӕр сӕхи бавдисдзысты Уӕрӕсейы конкурсы. Ныфс цы лӕвӕрӕм, уырдыгӕй дӕр сласдзысты искӕцы бынат. Цӕмӕ зӕгъын афтӕ, фыццаг хатт нӕ рамбылдтой гармонисттӕ ӕмӕ нудӕсӕм азы куы ацыдысты, уӕддӕр нӕм уыдис дзӕбӕх курдиатджын фӕсивӕд ӕмӕ уӕддӕр сластой ӕртыккаг бынат. Фӕлӕ ӕртӕккӕ дыккаг бынатӕй дӕлдӕр куы сласой, уӕд сӕ фӕстӕмӕ арвитдзыстӕм. Цалынмӕ фыццаг бынат нӕ райсат, уӕдмӕ ма сыздӕхут. Виталик, ӕмӕ ды фыццаг хатт архайыс ӕви мӕнӕ кӕй кой кодта Аслӕнбег, уыдонимӕ ды дӕр уыдтӕ? Но фыццаг хатт нӕ архайӕм, мах ма фӕрдӕр адтан. Республиканский этапи райстан фыццаг бынат. та гъӕуама рандадтайанӕ Омскмӕ, всероссийский этапмӕ, фал мӕнӕ пандемийӕмӕ гӕсгӕ нӕ рауадӕй ма дистанционно архайдтан ӕма дуккаг бунат байахӕстан. Ӕмӕ ныр куыд зӕгъыс, зӕрдӕ дарӕм фыццаг бынат кӕй сласдзыстут, куыд зӕгъыс? Ну, зӕрдӕ дарӕн ке дистанционно ке нӕ уодзӕй еуебӕл, фал цӕмӕй нӕ бон суарӕндон. Еуебӕл дарддӕр бархайджан, цӕмӕй хуыздӕр бынат райсын. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ ахӕм конкурстӕ ӕркасты мӕнӕ молодости сети цавӕр у? Фыццаджыдӕр ӕрдӕуӕн, куыд ӕргон фӕндырдзӕгъдӕг нӕ, цӕмӕн дӕ хъӕуы дӕу? Фыццаджыдӕр. Уӕхӕн конкурстӕ нцӕ хъӕбӕр хуарз, да хъӕбӕр пайда туххӕн адӕймаг ес уавӕр адӕймагӕн ӕхе бавдесун. Абон чи ей, чи нӕ ей, ма уӕхӕн конкурси хӕццӕ ӕнцондӕр ӕй. Ома, куыдтӕм кӕсы дӕ дӕсныдзинад, стӕй кӕимӕ кусыс, уыдонӕн фӕфылдӕр вӕййы ахӕм конкурсты руаджы? Ома, та уотхӕн ма айдагъ тӕхудӕг нӕ архайыс, фал ма кӕсыс иннетӕмӕ дӕр ӕма уонӕй дӕр чидӕртӕ чидӕр науктӕ базондзӕн, наук гъуддӕгтӕ ӕма уымӕй дӕр хъӕбӕр пайда Куыд фӕзӕгъут, здоровая конкуренция аивады, ӕвӕццӕгӕн, ой кой кӕнӕм. Уӕлдайдӕр махмӕ цы фӕндыди зӕгъын ацы фестивалӕй, цӕй тыххӕй алкӕцы кӕстӕр дӕр ма алкӕцы фӕсивӕд дӕр дард хъӕуты чи цӕры, уыдонӕн сӕ бон уа мӕнӕ сӕхи бавдисын ӕмӕ сӕ сӕ тыххӕй жюри дӕр оценить кӕной ӕмӕ дарддӕр сӕхи бавдисдзысты Уӕрӕсейы дӕр ӕмӕ цардмӕ рахиздзысты. Махӕн уый не хӕсой уыди ӕмӕ уый тыххӕй загътон, фыццагӕй районтӕ скодтой. Мӕ кӕцыдӕр районтӕ тынг бӕлвырд скӕнынц, саразынц ӕмӕ мӕнӕ Виталий куыд зӕгъы, кӕстӕртӕн фадат фӕзыны сӕхи бавдисынмӕ. Мӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, у ӕппӕт вазыгджындӕр, сӕйрагдӕр. Майор Асланбег, ахӕм конкурс саразын, ома ӕхцайы фӕрӕзтӕй бынтон хуымӕтӕг хабар нӕу. Ӕвӕццӕгӕн, хъӕуты уый, районты уый ӕмбарын, уыдон сӕхи мидӕг куыддӕр. Фӕлӕ мӕнӕ цӕмӕй ацӕуой Уӕрӕсемӕ, нӕ, уый тыххӕй чи кӕй руаджы ацы Фӕсивӕды комитеты руаджы ацӕудзысты иууылдӕр, капек дӕр сӕхи дзыппӕй нӕ сисдзысты. Цыдӕриддӕр фӕхъӕуы царды онг, фӕндаджы онг, уыдон иууылдӕр фиды фӕсивӕды комитет. Ӕмӕ ды дӕхӕдӕг гыццыл куы уыдтӕ, уӕд исты къордтӕм цыдтӕ? Хъыгагӕн куы зӕгъон, уӕд аивадырдӕм здӕхт нӕ дӕн, фылдӕр-иу спорты хабӕртты уыдтӕн. Фӕндгӕ мӕ бӕргӕ кодта гитарӕйыл сахуыр кӕнын, фӕлӕ мӕ къухы нӕ бафтыди. Ну, ис ма мын рӕстӕг иууылдӕр сахуыр кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ мын ацы конкурсы руаджы дӕуӕн бирӕ ӕмбӕлттӕй, цӕмӕй дӕ ахуыр кӕной. Мӕнӕ дын фӕндырдзӕгъдӕг. Аныхас кодтон, ис адонмӕ дӕр Ахӕм адӕймаг кӕсы гитарӕйыл рамбылдта, йемӕ ныхас кодтон. Зӕгъ-ма мын, Виталик, уӕддӕр бирӕ архайут, 305 фылдӕр адӕймаджы нӕ кӕстӕртӕ, ӕмӕ ис дзы ахӕмтӕ, мӕнӕ дӕ дисы чи бафтыдта, зӕгъӕм, чидӕр кафгӕ кодта, кӕннод фӕндырӕй цагъта, ома не нхъӕлдтай, афтӕ, зӕгъӕм, йӕ кармӕ гӕсгӕ ахӕм курдиатджын уыдзӕн. Сӕхиуыл дӕр дис фӕкӕнынц, нӕ уый. Дыууӕ фӕдыл. Мах кӕчи номинаци цагътам, уымӕ гӕсгӕ ма садтӕй ӕндӕр ну, фӕндур ӕцӕг кӕстӕрдӕр суонтысы архайдтонцӕ ма ачи анз хъӕбӕр ниддесӕн туххӕн ӕма хъӕбӕр зин программӕ цагътонцӕ, мӕнкъӕй суонтӕ музыкальный скъолатӕй. Ӕма Дисы дӕ бафтыдтой. О, хуарзӕрдӕмӕ. Ӕмӕ куыдӕй зон, афтӕ абон махмӕ рбацыдыстут мӕ куыдӕй зон, афтӕ мӕ иунӕгӕй не рбацыдтӕн, а Виталик? О, мӕ лимонти хӕццӕ ӕрбацыдтӕн. Бацӕттӕ кодтат цавӕрдӕр Сӕ программӕ кӕцыйы рамбылдтой, уый уын тӕккӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Ахӕм фадат нын ис, мӕ абон нӕ телеуынадмӕ кӕстӕн. Сӕ удтӕ барухс кӕнӕм ацы райсом, нӕ? Цӕмӕй ацӕгъдӕм мах фӕндырӕй. Бузныг уын зӕгъын, райсом махимӕ кӕй уыдыстут. Аслӕнбег, дӕуӕн дӕр стыр бузныг. Бузныг сымахӕн, бузныг уын. Дӕумӕ та ныртӕккӕ мах сценӕйы дӕр фендзыстӕм, дӕ нӕ? Махӕн та уыдӕн равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы уӕ алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, зӕрдӕрухсӕй куыд ӕрвитат.